Gagal beli Velfire karena ketahuan kilometer diputer dan harus turun mesin saat diinspeksi. Customer naksir karena masih low kilometer di 60 ribuan. Setelah dicek ternyata kulit setirnya sudah haus, kulit joknya sudah keriput dan gembos, area dashboard warnanya sudah banyak yang pudar. Yang seharusnya kondisi seperti ini tuh terjadi di kilometer 100 ribuan atas. Pindah ke kolong mesin, boot drive shaftnya sudah bocor, oil pan, seal crankshaft belakang, serta komponen-komponen engine lainnya sudah banyak remes oli. Kalau kayak gini sudah harus turun mesin. Ketika di scan banyak fitur elektrikal yang malfunction. Dengan temuan-temuan tadi akhirnya customer milih mundur.